Laissez-vous bercer par la musique des mots. Ne cherchez pas à mesurer la distance. Nul besoin de comprendre le sens. Pour que les mots de cette fable deviennent rapidement irréfragables et pénètrent chaque cellule de votre corps, que sa mélodie vous détende, encore et encore, et vous entraîne par-delà la pensée, dans un univers immense où l'éternité devient l'image inverse de l'instant qui se meurt. À chaque instant, dans ce corps qui est votre demeure, et ce, pour un temps de vie que vous pouvez maîtriser, et non pas passer votre temps à tout contrôler, car à force et surtout sans effort, vos paupières vont s'alourdir, se verrouiller et s'affermir. Et quand elles sont collées, quand vous les sentirez bien soudées, alors votre destin changera de sort. Il était une fois un corps sans conscience, un corps heureux d'être ignorant des sciences. Il possédait bien un cerveau divisé en deux régions, sous ses cheveux nés coiffés de naissance, mais il n'était pas encore branché sur ses illusions. Imaginez que ce corps était le vôtre, juste avant que naisse votre esprit, car votre conscience était encore endormie. En somme, votre corps vivait dans l'inconscience. De son bonheur quotidien, il mangeait à sa faim, dormait quand bon lui chante, jouissait de tous les plaisirs que lui procuraient ses désirs, sans jamais connaître le destin, qui conduit le plus souvent au meilleur jusqu'au pire. Votre corps dégustait le merveilleux à la petite cuillère, et buvait le nectar de la joie de tous les matins, avant d'attaquer son petit déjeuner avec entrain. Laissez-vous bercer par la musique des mots. Ne cherchez pas à mesurer la distance. Nul besoin de comprendre le sens. Pour que les mots de cette fable pénètrent chaque cellule de votre corps et que sa mélodie vous détende encore et encore. Car, à force et surtout sans faire d'effort, vos paupières vont s'alourdir, se verrouiller et s'affermir. Et quand elles seront collées, quand vous vous sentirez bien soudés, alors votre destin changera de sort. Votre corps vivait donc au paradis où il y avait des fontaines d'amour, construites en forme de cœur tout autour, où l'eau était si pure du jour le jour, qu'elle fortifiait votre organisme fatigué, au prix seulement de quelques gorgées. Quand il ne manquait pas à votre corps de la sérénité, il cueillait celle-ci sous un arbre magique, où poussaient les fruits sereins et féeriques, des fruits heureux et fiers d'être dégustés, quand il arrivait enfin à maturité. Un ruisseau coulait au pied de l'arbre fabuleux. Votre corps qui en buvait l'eau limpide, respirait le parfum du bonheur pour le restant de la journée. L'imagination n'étant pas encore inventée, votre corps devait acheter des rêves au marché matinal. Pour meubler vos longues nuits de sommeil virginal, il pouvait les choisir selon son excentricité. Tous ces rêves étaient agréables et colorés, et surtout tellement savoureux à rêver. En ce temps-là, les cauchemars n'existaient pas. D'ailleurs, aucun marchand n'aurait eu une idée de les mettre en vente, même s'ils avaient existé. Laissez-vous bercer par la musique des mots. Ne cherchez pas à mesurer la distance. Nul besoin de comprendre le sens. Pour que les mots de cette fable pénètrent chaque cellule de votre corps, et que sa mélodie vous détende encore et encore, car à force et surtout sans faire d'effort, vos paupières vont s'alourdir et se verrouiller et s'affermir. Et quand elles seront collées, quand vous les sentirez bien soudées, alors seulement votre destin changera de sort. Bref, le tableau est idyllique que je viens de vous brosser aurait pu poursuivre jusqu'à la fin de l'éternité, si votre corps n'avait pas eu un tout petit kilo et demi de matière grise sous son crâne bien garni et 14 milliards de neurones impatients d'exercer au plus vite leur gouvernement. L'intelligence, l'imagination, la parole et la volonté. Donnez conseil dans les circoncisions de votre cerveau, où ce noble dame était confiné. Le futur gouvernement du corps humain y peaufinait déjà ses règles, ses lois, vos interdits, ses dictats, vos frustrations et par-delà de tout, ses punitions et vos culpabilités.
Vos mécanismes d'apprentissage piaffés d'impatience, avides d'en savoir trop avant d'en connaître peu. Vos espoirs et vos ambitions et vos motivations aiguisez leur appétit gargantuesque, rêvant d'indignation et de gloire et de richesse. Qu'ils se promenaient à tout va, en se congratulant par avance, en se frottant la panse, comme se rabollissaient les personnages qui illuminaient le sinistre Moyen-Âge. Les sentiments poisseux et les pensées parasites se racontaient d'horribles récits sordides, avec une déclaration plus d'autant morbide. Des histoires à vous hérisser les cheveux et à vous bouleverser le gras du bide. Mais, par-dessus tout ce petit monde, et encore très subconscient, régnait la princesse de la poisse. Elle se préparait à son couronnement. Je l'ai nommée Son Altesse l'Angoisse. Laissez-vous bercer par la musique des mots. Ne cherchez pas à mesurer la distance. Nul besoin de comprendre le sens pour que les mots de cette fable pénètrent chaque cellule de votre corps et que la mélodie vous détende encore et encore, car, à force et surtout, sans faire d'effort, vos paupières vont s'alourdir, se verrouiller et s'affermir. Et quand elles seront collées, quand vous les sentirez bien soudées, alors votre destin changera de sort. Votre corps, cet innocent, aux mains pleines, ne doutez pas qu'il en avait bien de la veine, ignorant aussi toutes ces créatures funestes qui allaient bouleverser sa petite vie si leste. Même si une âme charitable aurait pu l'avertir de ce qui s'attendait dans l'avenir, il lui aurait crié « Je te déteste » et l'aurait certainement traité de peste. D'abord, l'avenir n'avait aucun sens. Pour votre corps habitué à vivre dans le présent constant, pas plus que la notion du passé, je pense, ces concepts étant essentiellement liés au temps. Et votre corps convenait le temps à venir comme une espèce dépourvue à découvrir, un peu comme votre planète bleue qui franchit notre galaxie du lever au coucher de notre soleil unique, sans se poser de questions pataphysiques. Laissez-vous bercer par la musique des mots, ne cherchez pas à mesurer la distance, nul besoin de comprendre le sens, pour que les mots de cette fable pénètrent chaque cellule de votre corps et que sa mélodie vous détende encore et encore, car à force et surtout sans faire d'effort, vos paupières vont s'alourdir et se verrouiller et s'affermir. Et quand elles seront collées, quand vous sentirez bien soudés, alors seulement votre destin changera de sort. Votre corps ne connaissait pas la notion d'espace. Pour apprendre la notion du temps, il lui a fallu un cerveau un peu plus vaste. À cette époque qui précédait la naissance, un seul petit bois, baptisé amygdale, actionnait votre corps immense, et comme il s'agissait d'un vaisseau spatial, voyageait dans un vide intersidéral. Car le temps, tel que nous le comprenons, est une notion éminemment élastique. Le temps accélère ou décélère relativement, en fonction des notions et des sentiments. Investi par notre mental très électrique, dans les actes que nous posons à chaque instant. Je vous explique. Quand vous passez une soirée inoubliable avec vos amis, le temps se contracte, tout passe trop vite. A contrario, quand vous passez la soirée avec un pompeur d'énergie, le temps se dilate et s'élargit. Vous êtes piégé, incarcéré, confiné. Si le temps que je vous ai fait vous interpelle, votre attention focalisée sur la musique des mots gomme toute espèce de notion temporelle. Par le diable, dans le cas contraire, je n'ose même pas imaginer le flot en colère de vos humeurs délétères. Laissez-vous bercer par la musique des mots. Ne cherchez pas à mesurer la distance. Nul besoin de comprendre le sens, pour que les mots de cette fable pénètrent chaque cellule de votre corps et que la mélodie vous détende encore et encore. Car, à force et surtout, sans faire d'effort, vos paupières vont s'alourdir, se verrouiller et s'affermir.
Et quand elles seront collées, et quand vous sentirez soudés, alors votre destin changera de sort. Un vilain petit matin, où le soleil avait du mal à s'éveiller, votre corps assista à l'esprit du chagrin, à la naissance de la souffrance. J'entends par là de votre conscience. Un matin fatal dont il se souviendra, encore longtemps après. Votre peau fut envahie par des myriades de picotements, comme un système nerveux devenait soudain un immense fourmillement. Votre corps effrayé ne savait plus où en donner de la tête. Il avait beau aussi s'agiter comme une bête, de spasmes, de tics et de convulsions. Rien n'y fait, c'était de la pure possession. Les picotements persévéraient, amplifiés, chatouillés, démangés, irrités, excités. Chaque centimètre carré de votre peau, votre conscience s'emparait de votre corps, sans le moindre préavis et sans le moindre effort. Laissez-vous bercer par la musique des mots. Ne cherchez pas à mesurer la distance. Nul besoin de comprendre le sens. Pour que les mots de cette fable pénètrent chaque cellule de votre corps et que sa mélodie vous détende encore et encore. Car à force et surtout sans faire d'effort, vos paupières vont s'alourdir, se verrouiller et s'affermir. Et quand elles seront collées, quand vous vous sentirez bien soudés, alors votre destin changera de sort. Et soudain, vos yeux qui, hier encore, voyaient le monde parfait, se mirent à regarder dehors, avec un regard triste, un regard défait, à la beauté des images virtuelles, s'interposer la froideur du réel. Vos oreilles qui n'entendaient pas les sons harmonieux se mirent à percevoir un vacarme affreux, et la perfection du chant du ruisseau se changea en clapotis de jets d'eau. Votre sens du goût qui délectait naïvement un repas frugal et simplement s'aperçut soudain que la fardeur des mets. Il consommait chaque jour que Dieu fait. Votre odeur lui-même fonça les narines. Quand il perçut une flopée d'odeurs nauséabondes, comme si elle provenait des latrines, votre sens du toucher se brûla les mains, aux dures réalités des lignes de votre destin. Enfin, vos muscles destinés à se mouvoir, ce corps, se virent investis de nouvelles responsabilités, sans que votre corps fût autant consulté. Laissez-vous bercer par la musique des mots, ne cherchez pas à mesurer la distance, nul besoin de comprendre le sens, pour que les mots de cette fable pénètrent chaque cellule de votre corps, et que la mélodie vous détende encore et encore. Car à force et surtout sans faire d'effort, vos paupières vont s'alourdir, se verrouiller et s'affermir. Et quand elles seront collées, quand vous les sentirez bien soudées, alors votre destin changera de sort. Vos sens déniaisés perdirent ce jour-là leur virginale et totale innocence. En faisant bêtement 3 petits pas du mauvais côté de la conscience, c'était vraiment pas de chance. L'amour et la haine s'installèrent, leur siège social, dans la région du cœur comme un piège fatal. La foi déchira son bonheur au sein du plexus solaire, où se trouvait déjà une masse nerveuse, vierge de toutes émotions malheureuses. Et elle dut partager cet espace avec la peur, son ennemi de toujours, qu'elle avait en horreur. Votre confiance en soi s'installa à ses quartiers, dans les 7 premières cervicales de votre colonne vertébrale, en compagnie du doute et de ses préjugés. Votre corps prit, ce matin-là, le chemin de l'exil. Il fut chassé du paradis proto-historique par la conscience, cette sorcière machiavélique. Votre corps qui connaissait que la chance, qui avait tous les talents de naissance, fut dépouillé de son innocence. L'intelligence de ses qualités satellites se partagèrent cet héritage inespéré, cet héritage plein